Puntahan na kito. Tuan-tuan ko ci. Siapa yang mendirikan Ka'bah? Nabi Ibrahim. Apa inti dari Ka'bah? Inti dari Ka'bah? Itu kan Ka'bah bangunan. Cocok mi. Jadi, awalnya. Iya. Awalnya Ka'bah itu nabangun Nabi Ismail sola Nabi Ibrahim bola kaju. Maksudnya kan inti sarinya, ya. Tanya. Oke lah, di depan Hajar Aswad tuh. Ya. Cocok, dan masuk khusus itu. Ya, tu nasanga Ka'bah, awalnya kan emas bahari ya. Kayak Nabi Ibrahim. Menurut paham, di setiap tempat Ibrahim itu ketika mau menyembah Tuhannya, mendirikan mazbah. Dan pada saat ketika turun perintah untuk membangun Ka'bah, itu tepatnya di sampingnya antara Safa dan Marwah. Menurut penjelasan Al-Quran. Kan susi jo ceritana. Bahkan kan pelenna susi jo ceritana. Oke. Itu. Berbicara masalah konsep intisari dalam Ka'bah, apa susi te mai? Kan banyak versi juga. Udah versi. Tunggu dulu. Oke, tapi saat selesai ini bangunan, disuruh Ismail mengambil batu. Ya. Ini Hajar Aswad. Ya. Di mana batu? Dari mana batu itu? Ya, batu. Ya, Hajar Aswad itu di mana ini? Dari mana? Jo, tena kusseni, mbe pole menurut. Ya, nanya kutana. Te, eda kusseni, kupaumi. Karena Ka'bah itu kan belum ada di masanya. Cocok mi. Karena dari segi bangunan. Ayana menurut penjelasan Al-Quran, pole jo ni langit. Dari surga. Ka'bah itu tidak dari. Dia aja Hajar Aswad kusanga. Makanya dia intinya adalah Hajar Aswad. Karena dia datangnya dari surga, bukan bangunan Ka'bahnya. Nah, jolo. Saat berdiri Ka'bah. Iyanna jo tapau. Tuh. Iya tonna dibangun te Nabi. Iya tonna dibangun te. Edda pe ni palekke jo Hajar Aswad jo Ka'bah. Edda pe ni palekke. Jo mira zaman Nabi Muhammad namani tempele jio. Begitu? Iya. Sade sejarahna jo si, iya to pemuka kaum Quraisy sibobo sama pada madongi ke iya nangka i palekke jio. Makanya ratu Nabi Muhammad ka nani jo kain susi te, na pada jo pemuka kaum Quraisy appa pada natakke jo cappa ana jo kain, na patama tangnga susi te na pada nangka sola appa tama. Ceritana. Kejo masalah dipalekkena jio. Ya kejo kumua pira na de enjo batu Hajar Aswad, eda kukusseni ko inja kenabian na de entakke jo. Ke den pe atau bolai. Tapi ane kau main de Nusantara lah. Luar biasa memang itu kajian khusus itu. Kepo, di koko pole inde Nusantara jo. Saya tidak bertanya. Saya cuma bertanya, kan begini. Ka'bah kan di zaman Ibrahim, nah. Ka'bah, jadi menurutmu Ka'bah di zaman Ibrahim belum ada batunya? Belum ada. Itu batu diambil dari mana di zaman Muhammad? Sejarahna jo kubaca tu na kujo Makkah. Toh? Apa ada susi te? Awalna kaju. Setelah itu persegi panjang susi te. Pada zaman kerajaan kaum Quraisy, tonna berhati penyembah berhala, nale'etoi. Seperdua mora, apa turun. Makanya sekarang ada Hijir Ismail, namanya begini. Makanya ketika orang sholat di dalam Hijir Ismail, itu sama halnya dia mendirikan sholat di dalam Ka'bah. Sama pahalanya. Itu persegi panjang itu. Iya jo batu, ke kua kuma ko umbai nala, wena padang budak aku, batu jo batu ngasan. Kita tidak lihat batunya, batu apa? Karena tidak sembarang. Batu lotong. Na pura ku kaka, ku tumbu-tumbu topa susi te. Mawasang kaya panggawasa pole ni kita. Oke, pole mako mangka mu kaka, mangka mu udung kapang. Iya. Eda ku udung jo batu Hajar Aswad, eda. Oke lah, eda mu udung. Ya, kia jo batu. Ya ke te kutananta panggawa, karena kuata kua batu, mbai pole jo batu di kabangunan Ka'bah. Toh, imbai pole. Te kutananta jo batu tamma ka buda jo Arab. Moi pira, moi mesa Sulawesi dalang asu batu jo mai. Ganna tu. Mai ara ka to malotong, mai ara ka to mariri-riri, ara ka to mabusa-busa. Ya jo batu bangunanna to misalnya. Era ke jo batu Hajar Aswad. Hajar Aswad. Jo batu Hajar Aswad. Ia to kussen pole joi mei langi', eda kussen ke den penjelasan lain. Itu pole joi mei langi' di zamannya Nabi Adam, karena Nabi Adam sudah tawaf di situ saat dia hidup. Kita berbicara zamannya Nabi Ibrahim. Ternyata saat dia bangun Ka'bah, Hajar Aswad belum ada. Dan disuruhlah Ismail untuk mencarinya. Gimana? Ambe Nabi Ismail lantiro jo apa? Kan aku posting kalau tidak salah itu. Dengan ayatnya. Di mana Nabi Ibrahim, Ismail? Jadi takua pe ena kumakua jo memang ni anjo Makkah sekarang turun Nabi Adam. Ah, itu lain bahasan lagi. Iya. Jadi takua pe ena kumakua ada peradaban sebelum Nabi Ismail, jonjo antara Safa dan Marwah. Makanya kan kubilang begini. Nah, Nabi Adam sudah ada. Sudah tawaf di Makkah. Sudah, ya. Ya, langsung di Makkah sudah tawaf di Hajar Aswad. Iya, di Hajar Aswad. Ada berapa nabi, antaranya Nabi Adam dengan Ibrahim. Nah, pertanyaan saya kedua, sebelum lanjut ki toh. Yate nani tawaf Nabi Adam jo Hajar Aswad, imbe letak lokasina jo? Tunggu dulu. Ya. Kan yang lanjut jelas, ya, lanjut kan dulu. Yang jelas sekarang ini Ka'bah ini Hajar Aswad ada di Arab. Ya, ada di Arab. Saat dibangun ini Ka'bah, ternyata Hajar Aswadnya belum ada. Disuruhlah Nabi Ismail mencarinya. Ya. Makanya kutanyakan dari mana. Seandainya bisa mi jelas dari sini, bisa mi, oh, di situ kah dulu Nabi Adam? Ya. Seperti itu. Iya, cocok. Makanya kan saya tidak pesen itu. Toh. Nah. Begitu maksudku bertanya. Nah, menurut ta pole umbai pe awalna jo napa? Oh, musyrik, apa? Musyrik. Omong kosong. Begini. Misalkan ada betul nabi di dulu. Baru nabi itu yang dianugerahi dengan, maksudnya, hidup di tengah-tengah Hajar Aswad. Bagaimana itu? Salahkah? Imbo dalil kuatna? Imbo dalil kuatnya dari sini, dari sini, dari sini? Tidak ada. Ya, apa diambil dasar? Itu saja. Apa dasarna? Penafsiran sendiri-sendiri, tapi isi saja. Semua, kalau sudah tidak ada sumber, maka semua orang menafsirkan. Kalau sudah semua orang menafsirkan, berarti penafsiran sendiri-sendiri. Makanya selalu banyak pendapat ulama. Begitu. Ini kan persoalan batu. Tuh. Ini kan persoalan batu. Ya. Tuh. Yang pertama, itu parallu ditiro sekarang te, ya. Tuh. Inda pemegang pertama te batu? Adam. Adam menurutta. Berarti diwariskan ni secara kenabian dari nabi ke nabi te batu. Ya. Inde pole dasarna jo sehingga bisa den cerita si. Kan ceritanya begini. Kalau Nabi Adam saja sudah bertawaf, berarti tawaf ini adalah syariah yang dilakukan oleh nabi per nabi. Nah. Iya. Toh? Iya. Berarti ini jadi warisan nabi per nabi. Pernah ada nabi menurutmu? Apakah tidak mungkin kemungkinan mewarisi batu ini? Eda najangkau pikiranku. Eda najangkau pikiranku. Jadi menurutmu eda ku bisa tarima itu. Alasannya? Alasannya tidak jelas. Nah, tunggu dulu kutanya ko. Apakah? Saba' ya, asumsi ini, asumsi ta jo kumakua na den nabi jo, apakah tidak wajar dia memiliki batu Hajar Aswad? Ya, kutanya ko. Sedangkan dalam Al-Quran tidak pernah diceritakan tentang kepemilikan Hajar Aswad. Seandainya. Tidak. Makanya seandainya itu yang tidak jelas. Balik. Tunggu kutanya ko dulu. Buru na ngomong. Kurang yang itu sih. Oh, memang kutu kuat tempera. Nah, itu tuh saat ini. Kenapa? Apa menurutmu Nabi Adam sudah hidup di tempatnya Ka'bah itu sekarang? Sudah. Ah, kalau tidak di mana? Iya. Hah? Wallahu a'lam. Nah, tidak jelas juga. Jangan salahkan orang yang berasumsi. Iya. Oh, saya tidak salahkan. Aku kan menurutku eda kutarimai. Nah, jadi kalau tidak, yang mutarima itu apa? Saya kan tidak punya, eda pa najangkau pemahaman lako anjo. Nah, memang prinsipku sih, saya tidak akan menerima hal yang saya tidak paham. Tidak serta-merta pangkawa. Oke, lanjut. Itu tidak pernah mengatakan bahwa Hajar Aswad itu. Walaupun pernah bilang dulu katanya. Katanya. Maksudnya begitu toh. Tapi yang cerita yang kudengar kita cerita tutur ini toh, Nabi Adam dulunya, eh? Adam siapa? Kita bicara Adam. Adam todona, akaku ke Adam lah. Kita bicara Adam pasangannya Hawa, pasangannya Hawa. Iya. Hawa beneku. Siti Hawa maksudku yang leluhur para nabi. Begitu. Makanya itu, misalnya toh. Nah, ini cerita ini kudengar jauh sebelum menikah ka. Ini. Ya. Ini kucerita. Jauh sebelum menikah ka juga, na kusentoro cerita. Tapi sampai sekarang cari dasarnya, tidak pernah kutemui. Nah, makanya kan tadi saya kubilang begini, saya itu tidak asumsi. Kalau asumsi, ada banyak. Begini. Ini kan belum dibenarkan, ini kan diskusi. Makanya tadi kan kubilang saya tidak pernah menolak versi apa pun. Iya. Kalau saya menolak versi apa pun. Walaupun saya punya versi sendiri. Iya, cocok. Saya punya versi sendiri. Tapi saya tidak pernah menolak versi apa pun dan versi apa pun siap saya bahas. Jadi apa yang sebenarnya yang diperdebatkan tentang Ka'bah yang ada di Arab sekarang?